Ia, e toe ofo alofa ma faatalofa atu i lenei itula o le afiafi. Manatu ia o lea ua 10 minute tea ai nei le itula e 4, ia e faatalofa ma faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu Samoa ua potopoto, aemaise foi o uo ma paaga i lenei polokalame o le Global TV Channel. Faatalofa atu ia te oe, ia pe afai foi o lea ua e maua mai ma maua mai lenei polokalame i luga o le ea, so o se mea lava o e i ai, ia, e faatalofa ma faafeiloai atu i le polokalame, ia ma sui o ma polokalame po o le ma vaa seelua i lenei itula o le afiafi. Ia e faatalofa ma faafeiloai atu. Faafeiloai atu Samoa lou atunuu pele. Ia aemaise o le au faafofoga i uo ma paaga, ia aemaise foi i latou uma lava o lo o faapena ona fiafia aua lenei polokalame e fai ma polokalame maimoa ma matamata mai i le tele o taimi. Ia e faatalofa foi ma faafeiloai atu i nai o tatou matua e le faagaloina nai o tatou matua asiasi mai i o tatou atunuu. Ia aemaise foi o nai o tatou matua ua faapena ona aumau ma nofo mau i Niu Sila nei, ia aemaise o le lalolagi atoa. Faatalofa atu ia te oe, ia o fea lava le mea o e alaala mai ai, o lou maota, o luga o le taavale, po o fai ni tietiega, tafaoga, po o fea lava se mea o i ai le paka, ia faatalofa atu ia te oe i lenei itula afiafi. Ia e le faagaloina foi le faatalofa i auauna totofi a le Atua, e o lo o nonomanu i lea aso ma le aso aua lava se manuia, aua se ai mo si o tatou atunuu pele o Samoa. Faatalofa atu ma faafeiloai atu. Faatalofa atu foi i auauna ua faapena ona penisiona malolo manumalo, nai matua matutua. Ia, alofa atu i lenei afiafi, faatalofa atu i le polokalame ia te oe. Ia, e mafai foi ona afe atu le faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa. Manatu o lo o maua mai lenei faasalalauga, aemaise foi lenei polokalame i le tele o aso. Faatalofa atu i le Kapeneta, le Palemene, ia aemaise o le Taitai o si o tatou atunuu, i lau susuga Laauli a le Malietoa Smith, faatalofa ma faafeiloai atu. Fai o maua mai ma maua mai lenei polokalame, ia e fai au ma sui o le fofoga i le susuga i le auauna ia Mike Buretta po o le faatonu o lenei polokalame, momoli atu ai le faatalofa ia aemaise o se faamalo ia aua ia tautua foi o lo o fai i si o tatou atunuu. Ia, avea foi lenei taimi e faamanatu atu ai foi. Manatu o lea ua i ai tatou i taimi o manava o galuega, ia e le mafai ona tuua le faamanatu. Ia. Faamanatu atu pea ia te oe, manatua lou sa, ia lou saogalemu, luga o le ala televave, tatou matamata atu i luga o le tele o faalavelave tutupu mai, e le gata o taavale lavevea, ia a o fale ua mu, a. Lona uiga, e mafua uma mai nei mea o le faatamala o tatou. Ia ae le mafai ai ona tuua le polokalame o le faamanatu ma taulogologo pea, manatua lou saogalemu ina ia faapena ona taunuu i se taunuuga lelei, ai lau fualaau, vaai se mea e te iloa i galo, tau gapa i ai, vaai lau faguvai ae alu te savali, ia aemaise foi o outou ia e ave nai o tatou matua matutua, faamolemole, vaai le fagu fualaau a le toeaina ma le loomatua, ia e le gata foi i ina, vaai sana faguvai, a, vaai se jacket, fai mai le isi toeaina ua maliu mai, ia sala i le amo, a. Ia ua leva la ona maliu si toeaina lena, ia a o lo o manatua pea ma ola pea lea upu, sala i le amo. A, lona uiga, e tau lava ona po o fea lava le mea e te alu i ai, tatau ona amo lou jacket. A, te le iloa le malulu, te le iloa le savili oso faafuasei, te le iloa foi le tinu. A, mea la lea, a o fea mea o e savalivali ai, po o e alu i le paka, sauni i le paka, vaai lau faguvai ma vaai se oputino, pe vaai se jacket le toeaina ma le lomatua, ia e taupeupe i le tauau pe a savavali. A. Amen. Ia vaai foi se mea e te iloa e sefe. Ia. Aua le o i le mea e iloa e le sefe. A iloa le mea e sefe o i ai. Ae a iloa e le sefe, tautuana ma oe lou saogalemu faamolemole. O lena ua ia te oe lou mafaufau. Ua ia te oe foi le lau faaiuga e fai. Aua le vaai atu lava i le mea pe faigofie foi le Ae o ai ai, a o le mea e tupu ai le faalavelave, logo ia taua lou auai ese mai ma le mea e te iloa e le sefe mo oe. O isi mea pei vaai atu e manaia i le a, ia ae tupu ai le faalavelave. A o le faamanatu, tautuana ma oe lou saogalemu, a, vaai lou sa, ae sauni foi e te alu lou sa i lenei afiafi. O fea lava se mea la e te sauni e te alu lou sa e te oso i luga o lou taavale, vaai lou sa po o atoatoa mea e tatau ona faaatoa, a. Ia, e tele lava mea e tatau ona faamanatu, a. E le gata o lou sa, o lau uila, o lau secure, e oo lava i lou savali, a. O mea uma lava na, e i ai uma i totonu o le tatou faamanatu i lenei afiafi. Vaai lelei se mea, ia i latou foi o lo o faapena ona sauni mo luga o le ea, a. Sauni e faimalaga atu i si o tatou atunuu, ia aemaise foi o Wellington, o fea lava o Australia. Tautuana lelei, a. Ai se mea nei te ua e alu atu e mai au tietie atu, a la e te vaai atu e se mea e o tupu ai le faalavelave. A, vaai lelei lou sa. Ia ae amuia foi outou o le a faimalaga atu i si o tatou atunuu. Ia alofa atu ma momoli atu alofaaga i si o tatou atunuu. Ia taunuu manuia le faigamalaga, leoleo ma puipui le Atua i luga o le ea, luga o le vasa, luga o le sami ma le eleele ina ia faataunuuina le faigamalaga. Ia avea foi lenei afiafi e afe atu si ou faatalofa atu i si ou uso auauna, susuga i le Faatonu. Se talofa atu i lau susuga Mike, lau susuga i le Feagaiga. Soifua manuia lau susuga i le Faafeagaiga Tito, viia le Alii, fai lava lou fofoga ma fofoga taumolimoli foi o le tatou manaia o le manava galuega i lenei afiafi. Amen. Ia, faatalofa atu Samoa, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faafofoga mai foi a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa o lenei afiafi. Faafeiloai atu lau polokalame faaauau i le afiafi ma le afiafi. Ia, aua lau maimoa faafofoga mai, aemaise pe afai o lea sa e usa au kuka i lenei afiafi. Ia, o agai atu foi i luga o le ala. Ia, lea ua avatu le faamanatu masani o le tatou polokalame, tautuana lou saogalemu, e le gata o luga o le ala, totonu o lou fale, ma e mu loa le kuka. Po o le a le lava a le toeaina e le taitai fia ai le kuka. Po o le a le fia ai, le fia ai pe a mu. Amen. Ae, avea foi lenei afiafi e faamalo atu ai ma momoli atu le agaga faafetai ia i latou uma lava o paaga lenei polokalame o e sa i luga o le ea, ua uma atu le faasoa i latou sa i luga o le ea, ia aemaise foi o nisi o auauna o lo o folifoli mai i tua atu o lenei polokalame, momoli atu le agaga faafetai. O le a se galuega, o le a sou taimi sa faaalu ona o le upu a le Atua. Amene. O i ai le talitonuga o lo o tele agaga o lo o faapena ona faaolaina ai ma manumaloina mo le Atua ma Lona finagalo. O lenei galuega e le o se galuega e tasi se aso e fai ai. Amene. Ae i ai le tatou talitonuga e le o se lotu, e le o se ekalesia, a o le fauiga o le Malo o le Atua. Ia. Tatou galuega lena o lo o tatou taufai tutu faatasi ina ia fau le Malo o le Atua. Ia aua le ola e faavavau lea tatou te tapena i ai a. Leaga o lenei mea tatou te nonofo ai, lenei ofisa e i ai le taimi ta te le toe nonofo ai a. Moni lava E i ai Pastor. taimi ta te le toe nofo ai i lenei nofoaga, o le a sau fika i ai alii Pastor? Ai ona o le finagalo o le Alii na tuuina ai tatou i luga o lenei fogaeleele. Ia o isi e nofo i lenei lalolagi gasu ma le gaoa ma le tele o le faatiga uso. Tele o le faatiga loko pe me faifeau lea na fai lana lauga i le taeao. Ia na la. Faasaga ese pe a tiga pe a e ita i se isi. A ita tala ita mai a oe faasaga ese. Manaia foi le faamalosi i se auauna a le Atua. A tiga lou loto pe ki po e vaai atu o la e ita mai se isi ia oe. Aua te popole i ai faasaga ese. A iloa foi a mafai ona faasaga i ai, faasaga i ai. Aua e faasaga, faasaga mai lava, ga'e lana faasaga mai. A la e alu lava lau e faasaga i ai. Lona uiga, faasaga gugu i ai. Ae tuu lou loto i le Atua. A, e ese le manaia. Mea lea e faafetai atu ai mo i latou uma lava auauna a le Atua, o nai alo ma fanau e sa galulue lenei aso. Ia alofagia e le Atua. E le gata i lenei polokalame, ae so o se alaleo lava o faapena ona alaga ai le finagalo o le Atua, so o se atunuu o Samoa, fea lava, alofagia e le Atua, ia i ai le agalelei o le Atua. E foi lenei afiafi e momoli atu ai le faamanuiaga, ia ona o le aso soifua foi o si ou uso ia Tupuola Uaiva. Uso, ia, manatu o lena ua faamanatu lou aso soifua, ia, ua ta vavamamao, a, ae manatua oe tatalo i lenei afiafi. Oi, o lena e te i ai pea i siigamai i Hawaii, ia alofa atu. Momoli atu alofaaga, faamanuia tele le Atua i lou aso soifua uso. Faaopoopo e le Atua nisi aso i lou soifua, ia aua lava le auaunaga i le tapuaiga o le aiga, ia aemaise o le atinaeina o nuu ma aiga, ia aemaise le Ekalesia. Alofagia e le Atua ia faaopoopo, kaulu, kaulu se siigamai, ia toe faafoisia lou malosi, ia toe foi mai aiga ma fanau o lo o faatali atu. Ia ae momoli atu alofaaga o le polokalame a le Global TV Channel, ia momoli atu foi alofaaga o nai ou uso ma tuafafine, ia aemaise o nai a matou fanau i lou aso soifua. Ia e faatalofa atu ai foi o ai lava o faataotolia i mai o le tino, ia e le faagaloina outou. Le polokalame, ia alofagia e le Atua. O a mai o le tino, e leai se mea faigata i le Atua. Amen. Mai tala le Tusi Paia i outou o mai ia te au, a, o au e malōlō ai, ala Iesu, a, e le o au, a o Iesu e uga upu ga, a, mai Iesu o mai ia te au, o au e malōlō ai outou, a, lona uiga, e leai lava se isi tatou te malōlō ai, ua na o le suafa o Iesu tatou te malōlō ai, le suafa lea na pa'i atu, pa'i mai, o fea lava se mea e pa'i ai, e malōlō lava le tagata ma'i pe afai e te faatuatua i le Atua ma lou talitonuga, e i ai le faamalōlōga a le Atua ia te oe. Amene. Ia, lenei afiafi, o ai lava o maua mai lenei leo, ia, alofagia e le Atua. Ia, e i ai se isi mea, se isi faatalofa, ia, mai foi kāoga ia ka paaga ma kauo. Ia, moni lava. E avatu pea foi lenei taimi e faamafanafana atu ai i latou lava o lo o afea o latou aiga i malaga i maliu ma le oti. Ia, Ia, ia. Aua e le o misi lava lea tulaga i totonu o tatou aiga, ia, faamaise atu le agaga o le Atua ia i latou uma lava o lo o feagai ma le malaga i le maliu ma le oti, totonu o aiga i le motusia i o mafutaga ma e pele ma mamae ia te outou. Ia le. Ia, faamafanafana atu aao alofa o le Alii, maua pea le filemu o le Alii i o tatou aiga. Ia, afai tatou te faatuatua ma talitonu i le Alii, ia e sili atu la i le aso lea ua tapena e le Atua tatou te toe feiloai. Ia, pe afai tatou te saofaga i le manuia e faavavau. Aso e le toe i ai se se oi, e le toe i ai ni puapuaga. Amene. E le toe i ai se pole ni po o a ni mea e oo mai. Ia, ia. Ailoga foi e toe i ai ni mafaufau e atu. Amene. Amen. Ia le Alii. Praise the Lord. Ia, manatu o le a tasee ta tatou aiga o lo o maimoa mai luga o upega tafailagi. Ia, faafeiloai atu le auauna a le Atua, le susuga i le faafeagaiga, Paulo Atonio Hunt, faafetai le mafuta mai. Malo foi le galulue i le Atua ma lona finagalo. Amen. Ia, faafeiloai atu foi i lenei vaega o le afiafi le uso ia Laisa, mafuta mai foi. E talofa Sam. Ua le tausoso mai. Ah. Ia. Ia, ia le aua le uma loa ona fai aoga tau mamao. Aua tau avatu uma, tau tele au pepa e maua. Ah. E fiu lava le tamaitiiti aoga e alu, ia matua le faiaoga. Ah. Aua ne i galo le faiaoga, leaga o le faiaoga lea na tuatua au pepa i lou lima. Ia, Laisa, faamanuia le Atua i le feagai ma fuafuaga totoe i lenei afiafi. Ia iloa lelei o auauna a le Atua ia toeaiina, toe faasasao au ao i toeaiina. Ia faafeiloai atu foi i le uso auauna ia Jay Jimmy Brown Viliamu. Talofa Jay. Ia, faafetai foi le mafuta mai. Ia faamanuia tele le Atua i lenei vaega o le afiafi. Tele iloa pe i nisi o misi atu i le vaai lau susuga o le feagaiga. Ia, faafeiloai atu foi i le isi uso lea ia Mark Kamuta. Ia, ia le alii. O ngai tamaiti o si o matou nuu lea ua, ia, malo foi i si o faauuga, malo faauiga. Ia, ia le alii. Ia le alii. Se talofa lau susuga o le feagaiga, Lorouta Afamasaga. Amo Elia. Ia, malo le soifua manuia. Aua e, ua se kauso lea, ua puepue aka mai loa i le polokalame lea na o atu i le pasi. O male o atu pasi o fai si Ia, ia, ia. Hallelujah. Amen. Ia, talofa foi le lau susuga Lalau. Malo le soifua manuia. Malo le soifua manuia. Me sili ona e ko e au inga le masina i ngaro piko. Amen. Lau kala senga ua livaliva aso. Ala uso. Ia, ia le alii. Ia ngai manuia. Praise God. Ia ou te iloa pau ia nisi o le tatou aiga lea ua pale mai luga i lenei taimi a. Ia, a lea foi, le, talofa i lau susuga Pakeke Suamasi. Ia, faatalofa atu foi i si ou tinā lea ia Sunui Leituala, faalogologo mai Samoa, ma vai. Amen. Ia, aemaise foi o le le susuga o le faifaiva, le susuga le kama o Peteru lea oso mai foi luga i kama o faifaiva la o Fereti. Oh. Avei faatili, taga o le kama lea o Peteru. Ia, Ai a oi malemo ri, mai ke wa malemo, ma le mai se mai, a le mai se mai e ke wa malemo, ai ke wa malemo fa mole. Ia, ia le alii. Talofa sia, ia faatalofa foi i si o ka uso o moe ai o Scanner. Ia. Lea ua pale mai luga le aemaise foi o le tuafine ia Tea Tairao. Ia. Aleluia. Ia le alii, o le a e sau lava le solo alii ia. Ia, Alofa mo Keni. faatalofa atu tatou aiga i lenei afiafi. Ia le alii. E i se isi o Faatalofa atu foi ia i lau susuga Samisoni Tonga. Ia le alii. Oi, ia, e faatalofa foi ia ia Keni o Sivai. Ia, talofa atu i le tuafine, malo le. O le, o le faletuaga o le susuga ia Samuelu lea i le falepuipui. Oh, ia le alii, malo le soifua manuia. Faletua ia Sivai. Ia, le foi e faatalofa atu foi i le faletua o le susuga i le Faatonu. Talofa faletua Sala. Ia, Ia le alii mafuta mai. Tai. Ia, e loga le pau le alii, lau susuga alii, pastor. Na le gama le kauso le faamakamaka kasi mai i Olesa. I. O ka mai kia oga ia na faamakamaka kasi le mea le i. Ka alofa foi i le susuga i le feagaiga ia Nai pe afai o maua mai. Amen. Ia, malo, malo le soifua manuia i si o tatou aiga. Faafetai tele lava le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le afiafi o le tausiga faaleagaga, aua le agai atu foi i maota ma laoa. Ia, faifaimalie lou sa, faifaimalie lenei afiafi. Ia, o tapena foi lenei afiafi aua le tausiga o le aiga. Ia, aemaise foi o taimi taua ia e spend ma le aiga. Ia, maua le afiafi ma le fanau, ia, aua le faasoaina o le finagalo o le Atua, aemaise, ia, ua alu foi lenei aso feagai ma galuega, tiute ma lavesiga i totonu o aiga, aemaise foi o so o se faiva. Malo, malo le tauatai, malo foi le faatoatoa o lenei aso. Ia, ua uma foi ma le aso Lulu latou, ia. Uma le aso Lulu. Uma atu ai ma le vaiaso lona lua o Fepuali, ia. Ia. O le aso Lulu lea mpiga aga pao a le falai ma le ulu alaisa foi lea le whaau mai. Pe o le vave ni le alu o le vave le alu o le pokalame go pao ni lau falai ia. O le mea lea i ai le tatou falai lea ma le tatou ulo lea pei ana le faapao, ana le sao lava le tala foi lele. A ka le tu lava i luga e. Ke o whaupeu o kau vaivai mai nei aso. Ua ova ni le, ua ova ni le kausiga o lenei aoauli. E le manaia ai mo le mea o le i ai o le mea. Ke le augata e fai se mea pe a tatago atu foi le isi kogo tapoki o le i ai se mea. Ia le faafetai foi i le Atua i lana foai i lenei aso. Ia. Ua tali le sua si auauna i e sa galulue i lenei aso. Ia, ia le Alii. Amen. E momoli foi le ta faafetai i nai tuafafine auauna a le Atua, susuga i faafeagaiga, o uso auauna, ia na amatamea foi lenei aso le tatou auaunaga, mai lava i le taeao, ta le itula e 5 agai atu le tatou polokalame o lo o feagai ma le susuga i le faifeau ia Aukuso, o le siufofoga o le Atua, ia faasolo mai e susuga i le faafeagaiga ia Fiu le tatou tutulima le afi, ia sau ai foi lea o le tatou feau o le Sataua. Na faalogologo le feau o le Sataua i lenei taeao, tina ia Ana Togia. Ke le i faalogologo la, ke le i maua ina la faalogo. La ke moe a. Ioe. Ia. O le uiga e vili atu lau susuga e le maua a. Pau le mea lea na ou maua na o le faasalalauga na o le polokalame a le Kateni lea e faasalalau ma le leitio ae le o le ae le o le a foi le igoa o le polokalame. E si o tatou tino na o se vae ae mo'o. Oi. Ia viia le Alii, ia aemaise o le e le gata i le tatou polokalame o le feau o le Satauro, oka se mamao le sau o le feau o le Satauro nei aso a, mai Amerika Samoa. Oi, sorry. Tina ia Anatomia, Anatomia. Oi, sao soli. O lea la faatoa ou, o lea ua ou manatua atu la lea na ou tau i ai sau atu telefoni au vaai atu. Ah. Ngai vaai atu a salu, ngai salu ala i ke. Lei o o ke salu salu salu. La ala no no ngai ngai kome langa. A la vaai mai ala makamaka. A fa ko la o ngofo mo mafaufau faapea. O le o le faapea kai kai ai se se kamai teng Ai se ad o se. E faapea se teng talavou ia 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 sikofiga foi ia moli o le ava. A la ua vai atu sole. A e se faletua se faifeau alii se faafeagaiga alii ia si faletua alii ia anatomia alii. Malo faletua. Malo foi le tuafafine o le moli o le ava le mo le tapenaga o lenei aso sao lelei lau susuga alii pastor. Amen. O le manaia o tapenaga o lenei aso ae o le aga ua vaai atu le i le polokalame a le tapuaiga lea na sau. Ah, o le ai mai. Le aku pei pe ua tau leago le toeaina i le faiga o lana polokalame lenei. Ia, e foi so se tagata e tapena loa se mea tele. Ia. Ke vaai atu a oki si oso i luga o le vaalele le toeaina. O le tino lea i Samoa, o le fatu lea i inei. Ala. Ia aua te popole, lea e, e avanoa lava lau falesupu agaga e sau a foi, a la sui le falesupu e ave i ai, oi, mea koe susu mai. Ia. Faafetai atu foi i le uso auauna, le susuga i le faiaoga ia Ulale mo le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Amen. Ia, see mai foi lea i tatou polokalame ia na galulue mai ai nai tinā ia ia Teia Eau ma ma le tinā ia faletua ia Luafulu Moemalo. O ka se matautia o molimau a nai tinā a matagofie le faaaogaina foi e le Atua o nai tinā. Ia, aua le molimauina o Lona alofa ma Lona agalelei. Faatalofa atu i le uso auauna ia Faafouina Tanielu, mafuta mai Ottawa i lenei vaega o le taimi pisi ala nei Ottawa. Ia, manatu e talitonu o le a ta tala mea faasolo i lenei afiafi. Ia, aua le tatou malu, tatou manaia o le manava o galuega, ia, leaga e fai foi le vave o le alu o le vae le uati. Ia. Na ua silasila mai Samoa i le tatou polokalame, o le faaauauina lea o le tatou manai ma le aso ananafi. Viia le Alii, o le tatou autu po o le faamanatu mo tatou, ia gata lou manao i mea ua e maua. Ia, lenei foi soifuaga o lo o tatou i ai, ia, ua tele aiga ua afaina, tele foi mafutaga ua afaina, tele tagata ua sese a latou faaiuga ma oo mai le tulaga faigata o le soifuaga. E manao tele, a. Manao tele. Ae fai mai le tatou faamalosi, gata lou manao i mea ua e maua. Le a se mea ua faamanuia ai le Atua ia te oe ma lou aiga? Amen. Le a se mea ua faamanuia ai le Atua i lou lima i lea aso ma lea aso? Gata ai lou manao. Ah. O le, o le taua o le, le toe faamanatu lea aua o le ta mataupu foi leaga. Faafetai i le Atua i lana foai. Amen. Meaai, meainu, lavalava, o mea uma lava na aumai e le Atua. Amene. O le foaiga a le Atua i totonu o tatou aiga. Ia le. Ia, o le tala ia ma le fautuaga. A o le a se mea ua e maua, ia gata ai lou manao. Amene. O ni e koe ngā ngā o koe ngā manao foi lele manao tele. Moni lava. Manao lasi. Ia, o le tele foi o mea e te manao i ai e maimau ai. Amen. Leaga e mai isi mea ua le, ua le faaaogaina. Ia, o le tele o isi meaai pe faapea pei o meaai. Ia. Ae alu foi soga, e leai lava se eseesega o le mea lea. Ma le mea foi lea vaeane foi pe a fai se, se laoai foi lea ua fai tauvaga, fai ni faigaai. I ngā na e silafia e le isi e le uma lana iti meaai na asu mai. A lou alu e matua fuli ae asu mai ai. Ona o le tele ma le manao tele ma le manao lasi lea ua manao ia matua fuli. A sau lava lea ai ua le uma tausami ua le uma na ai. E alu ma le lapisi sosia ma le tamaoaiga. A o le manaia ia o le mea, a e alu lava e fai sau mea tausami i luga o le laulou, fai mai lava se mea e te iloa e uma lelei. Mea foi na ua tau aoaoina foi lava au i le mea lea o le tatou o i faleaiga. Mea ia o faleaiga, o le talu faleaiga e alu. Mea le manaia o talu ai ai solo mea foi lele a maua mai sina mea sau tagofu i lalo tausami, a le uma, a taumafai lava e faauma. Ae le o tele se mea. A o le mea foi lele ua aumai lava ua le, ua le, ua ola, ua se toe aumai le isi mea, ai toe faaputu ma le isi mea, ola se maimau. Ia ae o le taua lena, se gata lou manao, aua e te manao tele. Amene. E tele lava taimi, afai foi o ituaiga mea na, tele lava taimi e te alu foi i luga e toe sau. Lelei lava le ai fuafua. A o le tala ia le aposetolo, mai le gata lou manao i mea ua maua. Amene. Aua ne i e toe taumafai ia toe maua mai nisi mea ma toe manao atu nisi mea pe toe asosi nisi mea ua maua. O le a se mea ua aumai e le Atua i lou lima? Afai foi e pau lava lena le mea na aumai e le Atua, aua o au lava tele na ou faia le tala lea. Amene. O le a le mea ua aumai e le Atua i lou lima e fai ai se mea? Pau lava lena. Ia o fea mea la ua toe toe sue mai se isi mea e toe, a? Ia a o le mea lea e i ai, a ka fai atu pe o ai foi se isi o fai ni saogamea a aiga a fai atu se isi, ia ua malilie ua pau lava lea o le mea ua ka maua. Pei le fia, pei e le malilie. A, pei faitai. O ia tou te omai ma ngā mea faapena. A la ua pau le la o le mau ua maua e le tagata mai le Atua. O lana tapenaga ma lana sailiga. A, a lea ua tele na feitai ai ia aiga i isi tagata, e le lava tusaga. A, a o au ia, e sili atu ia te au le mea ua aumai e le Atua ua lava lena ma totoe lena. Ae la e malie e lokaloko. Amen. Ngai lo loko koe alu koe taumafai koe sue nga olu lea aitalafu mai. La la le mea la la fai. La la oi ua le oi o le mea la ua ave i o. Ae oi le aitalafu le fai. Amen. E pau nga o le mea e tala siveka a. Lelei le moe fia ai ae leaga le moe aitalafu. Amene, amene. A le mea la le moe aitalafu e le lelei. E taoto atu lava i lalo o le maa la e pakupaku, faalogo atu lava la e pakupaku paku e le, e le moe lelei. Nofo i luga, atu le mafaufau, toe mafaufau i le isi mea, po o le a le mea a fai. A o le taua ia, o le a le mea ua i lou lima ua lava lena. Pe toe oo foi i taeao, e toe maua foi le isi mea taeao. A, toe maua foi le isi mea taeao. A o le taua ia aua e pei o lenei mea, o le a se mea ua maua nei, lava lena, malie ai lokoloko i le mea ua maua nei. A, manaia le tatou talanoa ma aua e tele lava aoga o lenei mea. Ia, moni lava. Ia gata o tatou manao i mea ua tatou maua. Aua le manao tele, o manao tele e tupu ai le agasala, o manao tele e oo ai tatou i le faafanoga, ia o le manao tele foi, ia e tupu tele ai le faaosoosoina o tatou. O le manaia ia pei o le mea lea sa ta faasoa ai Pastor i le aso ananafi, ia, o le manaia ia o le, o le talanoa a le aposetolo i le Ekalesia. Sorry, o le tusi foi lea lea na faasoa ai le susuga ia Ulale Angaleila i le taeao. Ae faalogo atu foi sole e fou lava le upu a le Atua. Ah. Ia leaga foi o le upu a le Atua e fou taimi uma. Pe e te faasoa ai nei, a o lea foi e follow mai le isi e faasoa ai. Faasolo mai ma le isi. O le tusi lava lea. E ese lava le faalogo a le tagata i le manaia, toe follow mai ma le isi tua e manaia. E leai ma se mea, e fou lava taimi uma. Amene. O le meaai le kia faatusa, o le meaai e fou taimi uma. Amene. O le upu a le Atua. Mai le tala a le aposetolo, ou te le fai atu Filipi ona o le mativa. Ona o le mativa. Ah. A ua, a ua aoaoina au ia toafilemu lou loto i mea ua ia te au. Amen. Sorry. Ko matautia o le. Le a le mea la ka, le a le mea ka te popole, mea foi na e taua ai le toa o le loto. Mea na e taua ai le toa lelei. A o a mea e tupu mai mo a saga mea e aumai, ae a tagofonofo lelei lava ma tuutuuaai lelei aua ne i o ta ago i ai. Leai lava se mea o le a ka popole ai fua. E, ia popole lava le aso ia ma lona ai. Amene. E popole le aso i lona ai. Afai o mea taeao, ia, faatoa maua lava mea taeao latou. A oo koe a taeao ua leai lava se mea, o le a le mea a fai? Le a le mea o le a fai? E ese le manaia o le mea, le mea lena e taua ai le tala a Paulo. Se i aoaoina ai tatou. Tau ina aoaoina o tatou mafaufau ia tatou poto. A. Ia, se aoaoina lou mafaufau ia poto au ke valea umi. A. Lona uiga, ia poto o tatou mafaufau i mea e aumai e le Atua. Aua ne i vaai atu lava o le mea e le oo i ai le malosi, ae o le a taumafai ia, ia, o le isi foi mea i mea nei faapea, a, e ala foi ona manao ia, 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 ia tele mai ni mea, o vaai le tino. Vaai atu la ua tele mai mea a le isi manao loa foi lele ia beat le tagata lea i mea la i ai, a. A o le taua lena o le tala a Paulo lea na fai. Ia le i fai atu ia outou o se tou matitiva ma se a se isi mea. Amene. Ae ona ua aoaoina ia toafilemu lou loto. A, lona uiga o tatou o tagata ua uma ona aoaoina lelei tatou. Ia tatou iloa ola fia ai, ia tatou iloa ola mativa, ia tatou iloa fia inu. Le a la se mea tatou te faia, fai mai Paulo ia aoaoina ai outou. A, aua ne i tupu mai loa le mea oso lou popole ua, ua ato atu vale lou loto. A, ua leai sou toafilemu, a o le mea taua, ia toa lelei. A, le a se mea e tupu mai, e oo foi i mea o tau faalavelave ua tupu mai faalavelave. O le sau a le pastor, o le matautia ia o le faiga a le fili ma, a, faiga a le tiapolo la ua i ai i le taimi lenei. Ua le alu lava le tiapolo i nisi, ua uma le, ua uma tonu o lotu, ua uma, a pei ua tele mai tonu o aiga. A, lea ua matua take mai lava e le tiapolo tonu o tatou aiga, a, nai a tatou fanau, ia aemaise foi o nai tina, a, i taimi ua, ua le tau, ua tau le mau le afa. E gata i lena ia o nai fanau, pei a fai atu pei a tau, a, ia, e vaavaai lava ma le faanoanoa i nisi o taimi. E vaai i nisi o fanau, e i ai ia ata na send mai luga o lou telefoni e tagata, a, i nai alo ma fanau foi ia e alualu atu le auala atu pei o la e fai se ifoifoga foi lele, a, ia ua leai ma se migoi. Talofa e, le olaga lea o le a oo i ai, e pei o le mea lea e tupu mai Samoa, a, si o tatou atunuu. Pe a oo nei ina fateteleina le fualaau faasaina. A, o le ituaiga mea lea e oo i ai. O le alualu atu matamata, faapea la e pupula ae le iloa la e moe. Alualu atu pugou, o le pugouga lena e pugou ai seiloga ai e uma loa le malosi o le mea la e, a, ua iloa fuka migoi ma alu e fai sana. Ia ae talofa e vaavaai ma le faanoanoa. E sao ai le tala foi lea, ua leai se gau matau ae na o le gau alofa. Amene. O le tatou tatalo lena faifaatasi i auauna a le Atua aemaise o tatou uma o lo o maua le avanoa tatou te faasoa ai, tatou tatalo mo nai alo ma fanau. Ioe. Tatalo mo lau fanau, tatalo mo lau fanau, tatalo mo tatou fanau, tatalo mo lou toalua, tatalo mo lou toalua, tatalo foi mo lou aiga. Alii Pastor. Amene. O le tatou galuega lea e fai. Tatou tau fai tatalo aua e faalavelave i ina, e faalavelave i inei. E tutupu i ina, e tutupu i inei, e tutupu ia tatou uma. E leai lava se tagata e fai mai, "Ah, o le matou aiga ia e matua okay ia." Ah. E i ai lava mea la e tutupu ai faafitauli, ae le o iloa e tagata. A o le tatou galuega e fai, ah, taua le tatou tatalo le isi mo le isi. Ah. Leaga e mea foi na lea lea na, na mananao tele isi tagata i, ua le uma le tuiga gau o le manao, ona o le loto lava, ah. Manao atu i lea mea, manao atu i lea mea, manao atu i i, manao atu i i. Mea foi na lea ua tupu i alo ma fanau, manao atu i i, manao atu i i, manao atu i i. Mai loa ma mea e le fetaui, lea la e tupu ai le faalavelave lea. Ae ese le taua o le mea lea. Ia gata lou manao i mea ua e maua. O le a se mea, se po o le a lou vaivai, po o le a lou le iloa o se mea, ae a malie lou manao i le mea na ua avatu e le Atua i te oka se manaia. Amene. A malie lou manao i le mea lena na avatu e le Atua e te faifai mea ia i ina, e iloa oe, e faamanuia ia le Atua i ina ia oe i mea na. Amene. E le toe tau faatelea ni au mea. Pe le tele ni mea la ia, ae ae faifai mea ia i le mea lea ua avatu e le Atua ia te, te manuia ia i ina. E omai lava isi tagata manuia i lalo o le manuia lena ua ia oe i mea ia i ou lima. Amene. Ah, po o a ni mea ua i ou lima e manuia koe ia le isi. E le faapea o le tele o mea, ah, po o le tele o oloa, o ai ua mativa, o ai ua mauoa, e le o lena. A o le taua, le a se mea ua aumai e le Atua i lou lima, fai faalelei lena manuia. Amene. Ah, fai faalelei lena mea ua avatu. Teuteu lelei, faapelepele, e manuia, e le gata na e manuia ai, ae sau foi le isi manuia i lalo. Ioe, e ngā mea ua le tele se mea a lea e manuia ai se mea itiiti. A, sina mea itiiti ua aumai e le Atua. Taua lena. Amene. Taua lena e fiafia ai loko i le Alii. Amen. Ia le Alii. Amen. Malo faasoa, malo le viia lava le Atua i lenei afiafi. Moni ma faamaoni le le faasoa foi i lenei afiafi, leaga o le uiga tonu lava lea o le faamanatu a le Aposetolo. A. Ua aoaoina tatou, seiloga tagata e le toa e le i po lelei le aso a ua le iloga se migoi solo. Migoi solo. Alu, alu atu sau, alu atu sau. Oso atu i, oso atu i, oso atu i. A o le manaia o le mea lea e fai mai ai Paulo, aua ua aoaoina au ia toafilemu lou loto, a o le manaia o le mea na e faaumi mai, i mea uma ua ia te au. O le a la se mea ua faamanuia ai le Atua ia te au? O le a se mea ua faamanuia ai le Atua ia Pastor, lau susuga ma lou aiga? O filemu, a, filemu lelei i lou fale. Amen. Faamoemoe ma faalagolago i le Atua, e po le aso ua tuu e le Atua le meaai i luga o lau laulau. Amen. Tainane se faalifufaai oka. Pastor, ua, ia, e le tau fai atu. A faafofoga mai foi nai auauna le tatou mafuta nei. Se le manaia mo le taua o le pei o le o le o le mea lea. A, le a se mea ua e maua. Ia gata ai lou manao. Amene. Ia, o ka sau foi nei aso lea ua sau ai mo ka fale e mo'i a foi lele e leai ni tupe leai ni a. Oi oi. Ae o ka sau le a se mea na na kailoa le la ua i loko lima i lea taimi. O ka savalivali ai lalo a. O ka savalivali atu ai lalo ta te le faapea atu ia sou laku fea sou alu fea a. A o le mea manaia ai, le a se mea na aumai e le Atua i lota lima, malie lota loto ou te savalivali atu i lalo, ia, la ua tali le sua auauna. A. Amen. Mea na e taua ai, leaga o tatou o tagata aoaoina, e le tau faatonuina tatou. A. Le a se mea ua e iloa e tatau ona fai, fai loa. A o le a foi se mea na aumai e le Atua i lou lima, a, malie ai i ina. A la lea, sia ka mai mea na aumai e le Atua i lota lima i lenei aso lea ua ua e tausami, a, ua e laulelei, ua tali le sua auauna. A o le a le mea lea e tupu ia? Olioli. Olioli. Tumau, a. Ioe. Leai se popole. Oi, leai se popole. O le tama foi e le toa, se maoga age lou koe mafaufau. E alu atu la le toeaina, a, e ai sao ai loa la e ai ma loimata. Ia vai le uma ia foi tatou e o koe, a, Oh, God. La e, la e tumu le kalaulau. Mea aumai e le Atua, viia le Alii. Talofa agalelei, talofa Kika. Amen. Viia le Atua, malo le mafuta mai. Ia le Alii, te iloa lea la faauma le ta polokalame i lenei afiafi. Yeah. Fai mai ia upu a le aposetolo e pei ona e faasoa pastor i lenei afiafi. Yeah. Mai Filipi, vaai outou, ua ou iloa le mativa, ua ou iloa foi le mauoa, o i mea uma lava ou te i ai. Ke leaga e faapena foi tatou. O a mea uma tatou te i ai, ma lenei soifuaga ma lenei olaga o lo o tatou i ai, ia pei ona e faasoa, ia iloa maona, ia iloa fia ai, ia iloa mativa, ia iloa mauoa, a. A o le mea sili ona taua, ia aoaoina tatou ia iloa ona toafilemu i mea ua aumai e le Atua i lea aso ma lea aso. Tusa foi le tatalo na aoao ai tatou, a. Faafetai i le Atua i mea na te tapena i lea aso ma lea aso. Foai mai le mea e tatau ma le aso, a. O le isi mea foi lele Pastor e ese le manaia, e le iloa mai e tagata ua e mativa. Amene. E le iloa e se tagata ua leai sau mea o ai. E le iloa foi e tagata o ai sau patoa po o sau elei. Ua iloa punga ua feluai. Ua iloa ua feluai. Ua iloa ua e le toa. Ua e le toa. Ua iloa ua e le toa. Ua e kago i le telefoni. Kago i le telefoni. O au foi, ia ngai te silafia. E i taimi, ia e le o se le toa la. Leaga e tau aga ni, o le ni. A sii a luga telefoni, a maua, ia le alii, a leai, stay home. Ese le manaia, a la e toafia malie lota loto. Ia le alii. Leaga o le tala lena a Paulo. Ua uma ona aoaoina au ina ia toa filemu, toafia malie. Amene. O le taua lena, e i ai taimi e, ona o tatou e, e nofonofo nofo lava alu, ae le o iloa mai lava e se tagata la e ai sau eleni. Ma e le o iloa foi e se tagata ua leai ni mea ia oe. E ala ona ua iloa ona o oe. Ae a e nofonofo lava oe e te toafilemu lava, te iloa e tau a tagata faapea, e le o ano lava le alii lea e tele lava mea. E faapena le vaai a le lalolagi. E pei foi la o lenei aso. E le o iloa mai e lau faafogafoga le tatou taumafataga ua lenei aso. Tau pelu le mea le gaosi. A la e fiafia. A la e fiafia. Ia vaai la i ai le ua, faafetai i le Alii le ua maua lota faamanuiaga i lenei aso i auauna. Le mea le iloa lena. Lenei mea na ta faia, e moi ala tau pelu, a le na pau mai le faamanuiaga. Amene. Ioe, e le tau faapea si e alu e, e sue mai se tau fa. Ka kali la alu sue, e alu sue mai se. Se le anu, ala le ale ai o au kafa me fai le a. Amene. Nga le ai o kua, nga le sai kua a nga le. Ai la kau alu ai uka mamao e. Kai pula le au fai ala e le alu e mai fai le faalifo. Le uli le lei kua i le. Mau tengi nga le i au au kafa. Me nga o ke fiafia ai foi le pasta i. Me foi nga lingo ngo kalahoa. Au o fiafia au i i si o maua foi nofoaga ma tina i nga ke sua. Ah, ke vai. E la foi i tagata la e mai mua mai ua. E vaavaai mai makamaka mai ngai faatoaga foi la e fai. Ah. Se pena o le polofeu ua. Ah. Ala e maua le miki. La e maua le miki. Ala e fiafia. La fiafia. Se logofia le tagata e le toa. Ah. Yeah. Se ua le ma le mativa. Yeah. Oka se tex. Nana, nana feukia e polo. A mea ngā ke fiafia mo faafetai le fua le maukeni. Fua polo. Ola, a ola le moegalo. Mai vai mea e le maua i nei a la e, ola le moegalo. Ia, o le a le lauki, afai o mai, maua le lauki. Vai, maua le laukalo, fai le lauau, ai ma le uli lea la sauni ai le uli, masalo e uma loa foi le mafagafaga ia, sauni loa foi e fai le uli. Ia, a la e tele mea la e, ola le maukeni la ua fua maukeni ia la ua uma, ia la ua ua feoloolo ai ia Salaelu latou ma mea o kukama la ua faasosolo ma mea e e malie lava lota loto i mea ua i o ka lima. Le a se mea ua kalo e mai koko malie i o lota loto. Ka te fai mea fiafia. Se pa ke ka te taamilomilo e au kafa o lota fale i le aso atoa. Ko atu lea mea i lalo, ko atu lea mea i lalo. E manatua si ou uso lea i i Hawaii. E susuga ia Tupuola. Manatua si ou uso lea i le tele o taimi e faasoa mai ai, o lana lea faasoa, o le tagata e le, e le fia ai se mea. E le fia ai se isi. E tagata foi e na te aumaia le malosi i lou loto ma faamalosi mai le tele o taimi ia te au taimi e lagona ai lou vaivai i mea a le aiga. Ia o si uso lea, ou te le iloa pe iloa fia ai se isi. Tagata foi e tele mea e maua i ona lima, mea ave i le Atua ina ua, ina ua malie lona loto, leaga lea tautinoga, ina ua malie lona loto i le Atua. O mea uma na mativa ai ma leai ni mea, na ave i le Atua la ua malie lona loto. E le gata i na, e le o mea na, a o le malie lona loto i le Atua, ona o le olaga na fai e le Atua, le suiga o le olaga. Ma mea foi ua fai e le Atua ia ia i lona foi olaga auauna. Mea na e le galo i te au si uso lea, faafetai foi i si uso foi. E la o lena lea le taoga ou koko nai mea ia, e ua manaia lava lou tago e fai. Ia faafetai i le Alii. Ia le Alii, alofa atu Alii Pala. Ia le Alii. Ia, faafeiloai atu foi i lenei vaega o le afiafi, ia, le uso auauna Junior Siitia ma le tuafafine ia Valasi. O ia o taeao foi i le tatou papakiu. Ah. A le koe, o le lau uma nga ave le feedback le lilo asia ka lele kali mai. I. Valasi ma Kiuga. Mai o le faafofoga mai vaega le a manaia le mai vakiu. Mai vakiu a koe a o le pakeka lea le a e le o lava le salaki pakeka. Leaga o le mea lea i ai, ua uma le salaki pakeka, ae le i uma mi. A koe tofu la le sa koe faaopoopo ma sisi mi. A. Ia koe pasi aku a le kakavale i luma i o faapea a ke ua pa ai loa ma le aiga o kongi me valasi kavale sisi o kau. Malo, malo le galue alii Valasi ma Junior. Matua, ia, o le tatou papakiu na i le aso a taeao, matautia. Matagofie le auaunaga. Sao se. 173 Grey Avenue, oh, Ia. Papatoetoe, ia, mai le 10 i le taeao, faapea foi le Aso Toonai. Ia, pe a fia tausami sau papakiu vevela, $20, $25, maua le tatou oka $6, o le tatou otai, matautia. O le, o le, o le pau lea o le papakiu, aua lea na tapisapisa ai papakiu. Ah. Pau lea o le papakiu ua ou ai ai sole ua ou vaai foi e $25. Ah. $25 pe $20 matuai e fiu e ai. E le i uma le ta meaai lea na taai e toalua. Ah. Ia, afai foi la o faafofoga mai ia Kiuga ma le susuga ia Asiata foi lea, a, ia, ma Valasi, manaia le, manaia le taumafaiga, ia le alii. Ia leaga e, leaga o mea uma ia e fai le vaega ia, mea faatonu e le susuga i le feagaiga ia James. Ia. O laki lava le lelei o le, o le, o le faifeau lea ua ala ai na, na lelei mai le faiga o meaai aua a faapea e fai mamago foi lava le faiga a Asiata. Ia ua uma le ta taimi. Ia. Ae o le manaia la le papakiu la sa manaia la e ese lava la se plate o le salaki. Salaki, ioe. Ia lava lelei le meaano. Lava lelei le meaano. Ia. A ua leai foi se talo ae a ia lava. Ia, faafetai atu Pacific Island Taste Barbecue. Ia, moni saunoaga a susuga o le feagaiga. Toalua maua, e le uma le papakiu. Oh. Ia, tā o le itula e 10 le aso a taeao, 173 Grey Avenue, Papatoetoe. Ia, pe faafesootai mai foi le tatou ofisa pe a e manao i sau barbecue, e alu atu lava le oka i inei. Ah. Yeah. Ia le Atua. Ia, talitonu o le a faapau mai i le tatou auaunaga, lea ua tagitagi mai le taalau. O lau susuga e a foi. E vai po o le faatali mai Valasi pe o le mea o le vakusika oka pe a. Ae ui koe tuai mai le oka. Ah, fai se tuai o le oka le aso. Pe uma ka ke ke ia. Ah. Leai, e le toe tuai. Ah. E le toe tuai mai le oka o le tatou papakiu le aso a taeao. Ia, momoli atu le faafetai tele i le tatou aiga. Ia lelei. Mai moa mai luga o upega tafailagi, malo lava le faamalosi i lenei aso. Ia agalelei atu le Atua i le faaauauina o tiute ma faiva o lenei foi afiafi. Manuia foi le agai atu i taulaga afiafi, ia aemaise foi tatou polokalame faaauau o lenei afiafi. E i ai le agalelei o le Atua ma Lana faauuga, ia, i ana auauna aua le folafolaina o le Afioga Paia a le Alii. Faafetai atu foi i le Susuga o le Feagaiga ia Tito, Mafuta ma toaluaina ia ma le malu o si o tatou atunuu. Nei vaega o le afiafi tatou feiloai foi le aso a taeao pe a taitai atu ai e le Atua le soifua ma le ola, ia faamagalo se auaunaga i lenei aso, ia tatou manaia o le manava o galuega. Faamanuia tele le Atua, ia tatou feiloai le aso a taeao. Mai ia te au nei, la outou auna, ia ma susuga ia Tito. Shalom. Ma te alofa tele ma outou. Soifua. Salute. Ma ia manuia. How great is our God.